Di sebuah hutan yang indah, terlihat kucing kecil berwarna oranye sedang berjalan santai. Di tengah perjalanannya, kucing kecil itu berhenti karena melihat ada sungai di hadapannya. Kucing kecil itu berpikir keras bagaimana cara dia melewatinya. Tiba-tiba kucing kecil itu memutuskan untuk melompati sungai itu. Dengan penuh percaya diri kucing kecil itu pun melompati sungai itu. Akhirnya, kucing itu dengan bangganya mampu melewati sungai itu. Si kucing kecil akhirnya melanjutkan perjalanannya dengan senyum lebar di pipinya. Dari cerita ini, kita belajar segala permasalahan yang ada di hadapan kita adalah sebuah ujian yang harus kita hadapi, bukan kita hindari. Yang sayang ibu dan ayah jangan lupa like dan subscribe.